tokiodagi mehmonxonalarning derazasidan jonivorlarning kiyimidagi kishilarni ko'rish hayratlanarli emas ular deraza tozalovchi xizmatchilardir yakunlanayotgan yil hamda kelayotgan yilning belgisi bo'lgan jonivorlarning kiyimida deraza yuvgani chiqish urfga aylangan lavhada maymun va tovuq libosidagi ishchilar mehmonxona mijozlariga mana bunday quvonch taqdim etishyapti <coughs> японияда жылнаамада белгиленген 12 жаны бар жашайт жыл сайын аларды чагылдырууга аракет кылабыз келээрки жыл тоок жылы болгондуктан мен ушундай кийинип алдым салт боюнча өлкөдө жаңы жылды утурлай ар бир үйдө тазалоо иштери жүргүзүлөт бул мейманкананын кызматкерлери да салтты бузбай жууп тазалоого киришти